Dai ni anhte hpe e chyeju dum poi mungga hkaw tsun na matu, laksan sara kaba shaga da ai re. Sara kaba gaw, sara kaba Re Wen Labya Naw Tawng re, shi a mungga grai hkrak ai, yawng hkra ngut hkra jawm madat hkam la sa wa ga, ndai mungga hte Karai Kasang nang hpe ga shaga na re. Dai ni na chyeju dum poi mungga ndai hpe hkam la nna du na ra shaning hta, sara kaba Hkawbak Wa na mungga hpe atsawm sha matsing la nna tatut hta anhte chye lang ga, rai yang, anhte lu n ma, sha n ma, gumring gumrat ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju Karai Kasang anhte hpe bai jaw ya na re law. Rai yang gaw, ya ahkying aten hta sara kaba Re Wen Labya Naw Tawng hpe ahkying aten ap ya sai hku re. Karai Kasang chyeju hpe tsun dan hkra shakawn ai hku re. Dai ni, chyeju dum poi mungga hpe hkaw tsun dan lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe tsun dan hkra shakawn ai hku re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, nawku hpung shagu hta e chyeju dum poi ni hpe anhte galaw chye nga ga re. Laning mi hta e, November shata kaw gaw, chyeju dum shata ngu nna masat da nna mungkan ting mung, chyeju dum ai hku nna, chyeju dum poi nawku hpawng kaba ni, anhte nga sat wa sat rai nna, shat lu sha jawm daw sha rai nna, anhte chyeju dum poi ni anhte galaw chye ga ai hku re. Rai jang e, anhte gaw kaja wa nga yang gaw, November shata sha n rai, tinang asak hkrung nga ahkying aten shagu hta, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la nga re ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe dingyang galoi mung chyeju dum nga ra ga ai hku re. Rai timung, hpung shawa masha ni yawng kahkyin gumdin ai, Karai Kasang gaw yawng hpunau ni myit hkrum nna rau hpawng de let, chyeju dum ai hkungga sakjaw hpe mung Karai Kasang gaw grai sharawng awng ai lam, chyum mungga ni law law hta anhte mu lu hku re. Rai yang gaw, anhte chyeju dum poi galaw shaloi, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta e, anhte jai lang na matu, alu ja gumhpraw ni anhte lahkawn shinggyit ai, nsi namam ni lahkawn shinggyit ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai dai lam ni mahkra mung, Karai Kasang a man e sharawng awng ai hkungga, Karai Kasang mungga hte htap htuk ai hku nna anhte galaw na matu mung grai madung re ngu nna tsun mayu hku re. Dai ni na chyeju dum mungga hta e, anhte madat hkam la na matu Chyum laika madung gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23, kaji 6, Shakawn Kungdawn 23 kaji 6. Kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju gaw ngai kaw hkan nang nga nna, Yehowa nta hta ngai prat dingrawng anga nga lu na ring ngai law, ngu ai Chyum ga baw hpe madung dat na re. Ndai Chyum ga gaw anhte yawng galoi mung grai na ga nga ai hte maren, Dawi hkawhkam wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai hkungga, Shakawn Kungdawn 23 kaji 6, Yehowa ngai sagu hpe rem nga ai wa rai nga ai, ngu ai anhte yawng mung dai hpe galoi mung tsun nga ai re. Dai hpe dai ni gaw grau nna ndai daw kaji 6 hpe madung dat nna hkaw tsun dan na nngai. Dawi hkawhkam wa gaw baw tsun ai, ngai ahkrung nga nhtoi nlang hte tup, ngu nna tsun ai. Hkrung nga nhtoi nlang hte tup, kaja hte chyeju mung ngai hkam la nga ai da. Ndai mungkan ga ntsa, hkrung nga aten tup hta mung kaja chyeju nlang hpe ngai hkam la ai da. Dai hta htawm hpang e mung htaw, Yehowa Karai Kasang a nta kaw ngai htani htana prat dingrawng nga nga lu na re, nga nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn da ai Chyum ga hpe anhte sung sung bai myit yu ga, ngu nna tsun mayu hku re. Shaloi gaw ndai anhte asak hkrung lam hta e, Dawi hkawhkam tsun ai hte maren i, Karai Kasang chyeju gade hkam la a ta, ngai ahkrung nga nhtoi nlang hte hta, ngu ai. Anhte gaw Karai Kasang a hpan tawn da ai, ga yun kaw na hpan da hkrum nna, shinggyim masha tai wa, shinggyim masha tai kaw na, dai ni anhte gaw masha langai hku nna, ndai mungkan ga ntsa e asak hkrung lu ai, dai mung Karai Kasang a mauhpa chyeju re, dai chyeju nambat langai, masha sa tai lu ai Karai Kasang chyeju re. Gai, dai sha n-ga nan dai mungkan ga ntsa masha tai lu sha n-ga htawm hpang prat ai mung, htaw, sumsing mungdan Karai Kasang hpan tawn da, sumsing mungdan kaw e, gade ning nga lu na sha n rai, htani htana prat dingsa nga lu na re, ngu ai chyeju hpe anhte hkam la nga ai re. Dai hpang e nambat masum gaw hpa re ta ngan e, Karai Kasang anhte hpe dai ram chyeju jaw ya, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai, Karai Kasang hpe chye lu ai, gade kabu hpa, gade kabu hpa, Nkau mi tinang hpe hpan da Karai Kasang hpe n chye, tinang hpe hkye la Madu hpe n chye, tinang hpe shaman ya Karai Kasang hpe n chye, rai timung, dai ni anhte gaw hpan Madu, hkye Madu, asak Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang hpe chye lu ai ndai gaw, kaba dik ai chyeju kumhpa ni anhte hkam la nga ga hku re. Dai jang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe ga yun kaw na shinggyim masha byin tai hkra hpan da ai chyeju ni hpe mung, grai mauhpa law, grai mauhpa, gade mauhpa, i, ga yun, ga nhpu kaw na, anhte hpe ndai ram anhte hkum tsup ai, tsawm htap ai, shinggyim hkum shakran hpe anhte hpe hpan da ya, gade mauhpa tsun dang hkra Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Shakawn ai yang anhte gaw myi lu ai, i, myi lu ai. Ndai myi ndai gaw gade daram akyu rawng e ta nga jang e, ndai myi ndai gaw ayawng, nhpraw, nsam, nampu nampan, i, tsawmhpa amyu myu hpe nsam, ayawng, manu mana hpe chye ginhka lu ai myi tum myi sha anhte hpe jaw ya hku re, Karai Kasang chyeju gade gade kaba, i, ndai hpungtang hpaji sara ni gaw tsun da nga, ndai myi gaw, nsam wan mi jan hpe chye ginhka lu ai. Ndai gaw ahpraw hkrai nga timung, ahpraw nsam amyu myu naw nga hku rai nga, dai hpe chye ginhka ai. I, tsawmhpa yu hpa amyu myu wan mi jan hpe ahpraw nsam chye ginhka na, mauhpa ndai myi tum myi sha hpe hpan da ya re, myi hte seng nna, laksan sharin ai sara-wun kaba ni, myi sara-wun kaba ni, gade shi ning, gade ning sagawn timung, hkaja tim n ma chye, n ma, gade chye timung n mai chye galaw re, myi tum myi sha anhte hpe Karai Kasang hpan da ya. Dai hpe anhte gaw malap mali rai nga lu, dai hpe anhte gaw chyeju chye shakawn ra hku re. Rai nna anhte shani shagu, ndai sak hkrung nga, anhte hpe salum, Karai Kasang hpan tawn da ya, nang yup nga tim salum gaw n yup ai, dai hku na, hkum sai, hkum san ting sai hpe bra chyam wa hkra shi gaw salum ndai gaw n hkring n sa bungli galaw ai, i, lani mi gaw mun mi lang jan shi gaw ndai hku na, manu mana n hkring ai sha, chyup ya nga, chyup la, chyup dat ya rai nna, sai lam ni hpe, sai ni hpe, salum gaw dai ram bungli galaw ya nga, mauhpa. Anhte hkumhkrang gaw ai sai lam ni gade galu ai ta nga yang, mungkan shinggrup na daram galu ai, mai hkying 6 jan galu ai sai lam ndai ni, n hkring n sa dai hku na, hkumhkrang ting shamu shamawt bra hkawm ya nga re, anhte sak hkrung nga lu na matu. Ndai mung Karai Kasang chyeju re hpe anhte gaw dum ra ai. Gai, sinwawp, anhte nbung n sa sa ai i, sinwawp, ya dai ni covid ana byin wa shaloi, sinwawp gade ahkyak ai ngu ai, sinwawp gaw ana shang jang masha gade yak mat wa ai, nsa n lu sa nna gade, oxygen n lu nna, gade jam jau mat wa i, ndai sinwawp hpe Karai Kasang hpan da ya, sinwawp ndai gaw hkawut, ndai sinwawp hpe ngwi sha na hpyan garai dat ai shaloi, bawlung pa langai mi pyi gaw hpring ai da. Dai hpe katsu dat na, gawk hte gawk, gawk hte gawk na katsu bang dat na, dai gaw oxygen bang dat ya. Dai oxygen dat ai gaw, bawlung pa daram kaba ai, usi bawng kaba hpe pyi gaw jahpring lu ai, lani mi chyup dat ai, shabra dat ai gaw, bawlung pa langai mi pyi hpring na daram, dai ram re oxygen ni hpe shapraw ya ai, jakrung kaba rai nga ai. Dai oxygen gaw hkumhkrang ting hpe sai lam de shabra ya ai, i, asak hkrung na matu manu mana ahkyak ai. Dai sinwawp hkring mi hkring mat ai hte gaw, masha gaw si na sha rai sai i, dai ram ahkyak ai hpe mung Karai Kasang hpan da ya ai. Dai ning na, ndai internet, Facebook shiga kaw ai, hti yu shaloi gaw, hti hkrup ai, grai, Karai Kasang chyeju hpe grai mauhpa shakawn na lam, sakse hkam da hpe mu lu ai. Italy mungdan na tsi rung kaba langai mi kaw, asak 93 ning rai sai, dingla langai gaw COVID-19 ana byin nna, atsawm ya, Karai Kasang chyeju hte mai tsai lu sai hku rai nga. Karai Kasang ndai ana hkya kaw na mai tsai lu na matu mung, Karai Kasang hpung shingkang manu mana shadan shaleng lu hku rai nga. Rai nga, ana hkya mai tsai shaloi e, tsi rung na pru wa na shaloi, sara wun kaba ni gaw shi hpe e, Nang hpe anhte oxygen bang ai, oxygen mari ai a matu, nang oxygen chyup ai a jahpu, Jinghpaw hku wa ngu ga le, li lap 5000, shanhte mungdan a i li gumhpraw gaw 5000 ang ai, ngu nna, ndai oxygen jahpu hpyi dat ai shaloi e, ndai sak 93 ning rai dingla wa gaw, dai hpe na hte, ja wa marawn hkrap ai i, manaw mana hkrap ai. Dai shaloi dai tsi rung kaw na lit ang ai sara wun sara ma ni gaw, ga ya dingla ndai gade matsan na wa, tsi jahpu n jaw lu na hkrap ai rai kun na, nga na shanhte yawng gaw, sa wa hku ra, shani sa wa, nang n lu jaw jang nhpa n tsang ra yaw, anhte jaw ya na re n tsang ra yaw, ngu shaloi dingla de gaw hpa tsun ai, nanhte lap 5000 ndai gaw ngai jaw lu ai da, ngai n jaw lu na ngai hkrap ai n re da. Ya ngai ndai tsi rung kaw jahkring mi sa rawng ai shaloi ngai lang ai, ngai chyup la ai oxygen jahpu gaw lap 5000 ding ang ai. Nye asak 93 ning du hkra, manu jahpu n hpyi ai sha, jaw ya ai, oxygen jaw ya ai Karai Kasang chyeju hpe ngai tsun dang hkra shakawn ai law, Karai Kasang e, chyeju dum ai law, chyeju dum ai law. Ya ngai nang kaw jahkring masha rai yang, byaw 5000 ding jaw ra, nye prat tup, 90 ning jan hkra, jahpu manu n hpyi ai jaw ya Karai Kasang e, chyeju dum ai law, ngu na shi gaw, hkrap dat shi gaw, kyu hpyi tsun ai hku rai nga. Dai shaloi shi sara wun kaba ni hte sara sara ma ni yawng shanhte mung hpung masha rai nga ai gaw, dai majaw, shanhte yawng dai na hte yawng gum dagup nna, shanhte mung yawng hkrap ai da. Anhte mung n myit dum yu she rai nga law, Karai Kasang chyeju rai sai law, ngu na dai kaw na sara wun sara ma ni yawng mung hkrap dat Karai Kasang chyeju hpe shakawn ma ai, nga hpe Facebook kaw mu hti hku re. Rai nna dai ni anhte mung chyeju dum poi, aten sha chyeju dum ai n re law, anhte shani shagu, jahpu manu n jaw ra ai ndai nbung hpe anhte chyup lu ai, oxygen dat gaw ndai nbung kaw e, 123, 223 ram Karai Kasang gaw dai hku nna bang da ya, dai hta yawng mung n mai, dai hta jan n mai, kaga dan amyu grai naw law ai. Rai timung, shinggyim masha ni asak hkrung lu na matu, hpa jahpu manu n jaw ya lu ai sha, ndai oxygen nbung hpe mung anhte hpe hpan da ya, dai hpe chyup na matu, shimyan dat ai shaloi bawlung pa kaba daram re pa ai sumwap hpe dai nbung ni mahkra hpe chyup mahkawng da nna, asak hkrung na ra ai de yawng shachyam shabra ya, ndai zawn re mauhpa magam bungli hpan da ya Karai Kasang chyeju hpe anhte gaw le mung dum shakawn nga ga, nna tsun mayu re. Dai hte maren anhte myi npu kaw kap nga ladi, ndai ladi ndai hpe mung, ndai hpungtang hpaji sara kaba ni gaw, ndai ladi ndai gade a akyu rawng ai i, ngu nna sagawn ai hku rai nga. Dai ladi ndai gaw, manam na matu i, ndai gaw pawng ta ye mwi bat re, sapya bat re, hkukri bat re, yu chyat bat re, mahkra chye ginhka ai la. Ndai manam yu hku rai nga, anhte gaw hpa hkrup hpa hpe yawng manam na, ndai gaw amyu mi she rai nga, amyu mi she rai nga, ga yawng matsing hkrai matsing da shaloi, ladi ndai gaw manam ai shaloi e, ndai manam ai nsa e n bung ai, mun manga daram hpe chye ginhka ai, ngu hpe shanhte sawk sagawn da hku rai nga. Ngai kalang lang dai laika dai hti hkrup nna, ndai hpungtang sara wa gaw, ga, ndai ram law hpe hkan manam hkawm ai ngu gaw, nu e, kam wam hpe kam nga ngu na myit dai le i? Ndai gaw nawhpu bat rai nga, ndai gaw yu chyat bat rai nga, hpa bat rai nga, yawng manam ai shaloi, mun manga jan hpe chye ginhka lu ai, ndai mauhpa ladi, yu yang gaw htawng lawng wa, i, dai gaw bai tsawm yu yang, hpa rawng ai mung n mu re rai timung, dai daram re, amyu myu sama ni hpe maram masam lu ai ladi mung anhte man ang ang kaw noi da ya ai, Karai Kasang chyeju re. Bai na anhte salum, salum dai mung n hkring n sa bungli galaw ai, salum dai gaw sai lam ni hpe chyup la ai, shabra ya ai, mi mi tup shi chyup shabra ai sai gaw, galan 400 daram re nga hku rai nga, galan 400, galan pung kaba hpring hkra daram re, ndai hpe chyup shabra ya bungli hpe shi n hkring n sa galaw nga hku re. Dai majaw, Dawi hkawhkam wa gaw, ngai hkrung nga nhtoi nlang hte hta la e, kaja hte chyeju hpe hkam la nga ngu gaw, Gaja wa asak hkrung nga lu na matu anhte hkumhkrang hta ra n rawng hkra re mauhpa chyeju ni anhte hpe shaman ya hpe mung tsun dan hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shara re. Dai sha n-ga na, hpa baw mu lu ta nga yang, Yehowa gaw anhte hpe bau sin nga, bau sin ai ngu gaw, gade ram bau sin ai, ndai gaw Dawi hkawhkam a tsun ai. Ngai sagu re da, sagu gaw, mungkan na dusat dumyang yawng hta sagu gaw anya dik re hku nga, kagat hpyen du ai yang, gat hprawng na matu mung, wa kanu hte gat shingjawng shi mashu n dang na re, kagat chyang ai lam mung shi hta hpa atsam n nga, amyi mung tsan tsan bai n mu lu, myi myam myam, ana mung atsawm bai n na, lamin mung n tu, hpyen htim ai yang amya na lamin mung n tu, daru kabai kaw na nrung ba mung n kap, na gaw, anya dik ai dusat rai timung, gaja wa yang gaw, sagu rem ni, dai ni hpe rem na matu masha hpe san da i. Dai hte maren, dai ni anhte shinggyim masha ni mung hpa n byin n chye rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe bau sin ya, rem da ya, mungkan hta anya dik ai sagu rai timung, mungkan hta pyaw dik ai sagu tai wa, mungkan hta pyaw dik ai dusat gaw sagu rai nga i. Hpa shi hta hpa myit ru myit tsang n nga, gara gaw hpawt ni gaw gara de ushat sa tam nna, gara kaw na hka sa lu na, shi hpa myit ru ra, sagu rem wa gaw tsawm ai de, lali tsawm ai de, shi hpe gau sa wa na re, shi chye chyalu, sagu rem wa ga madat yang, galoi mung nhpang gara ai ngu hpe shi chye, lali ai udat shara gaw hkrai nga shangun ai ngu hpe shi chye. Dai hte maren, dai ni anhte mung Karai Kasang a ga madat nna, Karai Kasang rem ai ga, Karai Kasang nsen hpe madat ai ni gaw, kawsi mung n hkrum ai, ru yang n hkrum ai, anhte hpe Karai Kasang gaw bau sin kawm ga da ya nga re. Dai majaw, dai chyeju hpe anhte gaw galoi mung dum nga ra ai ngu hpe n-gun jaw mayu re. Dai na anhte hpe Karai Kasang gaw gade ram bau sin ai ta nga jang, myi tum myi sha hpe zawn bau sin da ai da. Anhte myi hta nhpu chyi mi shang tim myi n krim wa i, dai nhpu chyi mung n shang hkra, myi tum myi sha hpe zawn Karai Kasang gaw anhte hpe bau sin makawp maga da ya ai, Shakawn Dawn 17 kaji 9 hta anhte mu lu hku re. Bai na, lagaw lahkam htawt shagu da, lagaw lahkam mi htawt shut ai hte mung, masha si mat wa lu, htawt shut ai hte mung, cycle adawt mat na mung si mat lu, lagaw lahkam mi htawt shut ai hte mung, masen re, achyaw la na mung si mai ai i. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte lagaw lahkam htawt shagu bau sin ya ai, i, makawp maga ya nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai kaw nna, Shakawn Dawn 91 hpe anhte hpe hti shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe bau sin da. Shani chyingdung ai byin ai, shana ip dung ai byin ai, ana ahkya hpa kap wa ana law law kaw na mung, ning re ana ahkya kaw na mung, anhte hpe bau sin makawp maga woi wa, chyeju wa kaba la nga ai. Sara wun langai mi gaw, anhte seng tawng kaw hkamja lam hte na wa tsun ai shaloi gaw, lata shin shaja mu law, da lata, langai mi gaw lema mi daram re, htat lema mi ram pa shara gaw, ana zinli ni gaw wan nga nna dai gaw kap lu ai re, da, dai majaw ta n shin ai shat hkum sha, ta n shin ai hkum nga, ta galoi wa atsawm shin ra nga nna, she wa tsun dan ai hku rai nga. Nang dai ram ana wan hte law ai gaw anhte kaw kap nga hpa mi rai timung, Karai Kasang e bau sin ai makawp maga majaw, anhte n si n mat ai asak hkrung nga lu mung, Karai Kasang chyeju rai nga ai. Karai Kasang mauhpa chyeju re, ana ahkya lam shagu kaw na makawp maga Karai Kasang chyeju hpe anhte gaw galoi mung dum nga ra hku re. Bai nna, anhte hpe, anhte makau grup yin gaw mu lu ai hpyen, n mu lu ai hpyen shinggrup taw nga, Satan hpyen anhte makau grup yin gaw rai nga, anhte hpe zingri zingrat ai, tara ai hpyen, tara hpyen amyu myu anhte grup yin gaw nga taw nga, anhte hpe up taw nga, rai timung, Karai Kasang mungga hta a hpaw tsun da ta nga yang, na makau e masha 1000, na hkra ga 10000 kataw tim dai nang hpe hkra lu nan dai n rai. Dai ni du hkra asak hkrung nga, n si n mat ai, hpa hpyen e zingri zingrat n hkrum ai, n si hkrung si htan n hkrum ai, ndai mung anhte gaw shani shagu Karai Kasang chyeju hpe shakawn ra hku re. Rai jang gaw, Karai Kasang chyeju gaw hti n dang hkra law la nga chyeju re ngu hpe, anhte ngai, Karai Kasang mungga ni hta sakse hkam mayu hku re. Kai, dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang chyeju ngu ai hta e, mat langai gaw anhte Karai Kasang hpe chye lu ai majaw, ndai Karai Kasang chyeju re ngu hpe anhte chye hku rai nga ai. Ndai ram mu lu ai, mu lu ai, sutgan, ja gumhpraw sutgan, mahkra lu na, sha na, mahkra dusat yam nga, mahkra shakawn tawn, Yawhan laika daw 1 kaji 3 hta gaw, baw tsun ai ta, Karai Kasang e hpan da hta n lawm ai byin wa langai mung n nga, mahkra gaw Karai Kasang hpan da ya hkrai rai nga ai, ngu hpe anhte chye lu saga re majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai majaw Dawi wa gaw hpa tsun ai ta nga yang, Nye a myit masin e, Yehova hpe sha-a nga u, nye kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai mying masang hpe sha-a nga u. Nye myit masin e, Yehova hpe sha-a nga u, shi chyeju yawng hte hpe hkum malap kau yet, nga na tsun da nga re. Karai Kasang chyeju nkau mi gaw hpa gade pyaw ai mungkan kaw nga nga timung, kaning re hka shi hka nu ni, lu na sha na, baw hkum sumhpa, tinang a man kaw htaw jan shata shagan sakse, Karai Kasang nga ngu hpe sakse, kadai de ram madun ta timung, Karai Kasang a nga hpe n chye hpunau ni law law naw rai nga ma re. Rai timung, dai ni anhte gaw ndai hpan da Madu Yehova Karai Kasang nga ai, Yehova Karai Kasang kaning re re ai ngu hpe chye lu ai mung ndai gaw, grai Karai Kasang a chyeju hpe grai dum ai. Ngai gaw dai hpe galoi mung tsun ai, Karai Kasang e, nang Madu hpe chye lu ai majaw chyeju dum ai law. Karai Kasang e, nang Madu a lam hpe ka da chyum mungga ni anhte lu la majaw chyeju dum ai law. Karai Kasang e, na a lam hpe sakse hkam ai, sasana sara kaba ni, hpung-up sara kaba ni law law sharin ya majaw, Yehova Karai Kasang nga ai ngu hpe chye lu ai majaw mung grai chyeju dum ai law. Na a shangun dat kasa ni a chyeju hpe mung grai dum nga ga ai law, ngu na, ngai gaw chyeju shakawn ai lam hta galoi mung a tsun nga ai lam re. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe chye lu ai ngu gaw, gade kabu hpa rai nga a ta? Dai jang gaw, anhte Karai Kasang a chyeju ni hpe tsun ga nga jang gaw, anhte shinggyim masha tai lu ai Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang hpan tawn da ai ndai mungkan ga ntsa nga let asak hkrung nga lu ai chyeju, dai sha n-ga na anhte asak hkrung hkawm sa nga ai lagaw lahkam htawt shagu myi tum myi sha hpe zawn makawp maga baw sin nga ai Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a chyeju ni hpe langai hpang tsun ga yang gaw, dang tsun ma n re i, dai majaw, ngai chyum dat ai hku na tsun ga yang, Karai Kasang a chyeju kumhpa kaba ndai hte anhte hkam la saga re. Dai jang, Karai Kasang a chyeju hpe anhte gara hku na htang na rai, Karai Kasang a chyeju hpe gara hku na htang na rai, ngu shaloi e, Karai Kasang a chyeju hpe htang ai mung, tengman ai hku, jaw ang ai hku na anhte gaw chye htang ra hku re law, Yawhan daw ba 4 kaji 24 hta e, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, ya Karai Kasang chyeju dum ai, Karai Kasang chyeju htang ai ngu gaw, Karai Kasang chyeju hpe dum ai lam rai nga, ning nga tsun da ta nga jang, Yawhan daw ba 4 kaji 24 hta e, Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, tengman ai hta mung nawku lu na rai nga ai, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga re. Anhte gaw chyeju dum poi galaw ai lam, Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga asak jaw ai lam, chyeju dum kyu hpyi hpawng galaw ai lam ni mahkra mung, Karai Kasang a man e tengman ai hku na nawku daw jau na, tengman ai hku na sak jaw na, grai lam madung re ngu hpe mung tsun dan mayu hku re. Poi galaw shagu mung Karai Kasang kabu na hkum shadu yaw, poi galaw shut nna, kyu hpyi nawku hpawng galaw shut nna, dingnye lu ai mung e grai mu ga sai lu e. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw tengman ai wa re ai majaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta mung tengman ai hku, anhte gaw nawku daw jau ra ai, tengman ai hku na chyeju dum chye ra ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Buga hpung nkau mi hta chyeju dum poi galaw na rai sai, nga yang, htinggaw mi, n-gu pung mi gumhpraw 5000, hkawni du du, ndai bat man du du, dai hte bang ga lu i, nga na, ndai masat ya le i, gade bang ra ngu hku na masat ya. Dai gaw chyeju dum nna jaw ai alu n rai mat sa, nawku hpung kaw na dai hte di mu nga amying jahkrat ai hte maren, dai hpe hkan nang hkan sa na galaw ai, dai mung tengman ai lam n re ai ngu hpe ngai hku na tsun mayu hku re. Kau gaw chyeju dum poi galaw na nga jang, stik shu galaw, stik shu kaw mung tsa lu poi bai, bia bai hte jaw shanang rai nna, amyu myu re mahkawn ka hkrang amyu myu hte, chyeju dum poi alu tam ai, dai hku na mung, chyeju dum poi galaw chye ga ai. Nkau gaw nga wa asak jaw ai, nga ai si wa nan san ai, ndai nga ndai law, asak lu nan n san nga wa ndai law, gade jaw sha tim nhpum hkraw, chyeju dum poi kaw jaw sat jaw na re, nga baw zawn re ni i? Anhte gaw chyeju dum poi gaw galaw nga, chyeju dum poi gaw sak jaw nga, rai timung, Karai Kasang a man e tengman ai hku nawku daw jau ai, tengman ai hku daw jau ai lam n nga ai sha, chyeju dum poi galaw gaw, Karai Kasang kaw na chyeju dum ai n rai sa, Karai Kasang kaw na dingnye hpyi la lam sha byin wa hpe anhte grai sadi ra ai ngu hpe tsun mayu hku re. Shaloi gaw anhte chyeju dum poi hta e, anhte gara hku na galaw na rai ta i? Kasa Pawlu gaw hpa tsun da ta, 2 Korinhtu daw 13 matsat hta. Kaning rai nme law, tengman ai ga hte nhtan shai let anhte hpa mung n galaw lu ai sha, tengman ai ga maga e nga yang she galaw lu ga ai. Anhte akyu hpyi hpawng ni, nawku hpung a magam bungli ni mahkra, daw jau ai lam ni mahkra, tengman ai maga de, Karai Kasang a mungga gaw gara hku tsun da a ta? Ngai alu jaw yang gara hku jaw ai baw rai ta? Kaning di na jaw ai baw rai ta? Ngu ai Karai Kasang a mungga ni hpe atsawm sha hkaja nna, dai hte htap htuk ai hku na anhte gaw galaw sa wa ra hku re. 2 Korinhtu daw 9, 6 hte 8 kaw e. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat hkai ai wa gaw loi sha mi dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat ai wa gaw myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, ndai hku na tsun da re. Karai Kasang hpe anhte gaw chyeju dum poi alu sak jaw ai ngu hta, chyeju dum ai myit hte, gaja wa Karai Kasang hpe grai hkam la ai chyeju hpe dum let, sharawng awng ai myit hte jaw ya ai hkungga hte anhte gaw galaw ra ai hku re. Anhte gaw n law sha na tsang na gaw dai hte n bang n mai, n lu na tsang na gaw alu dai hte n du n mai, ngu nna myit tsang ai hku n re ai sha, hpung masha ni yawng Karai Kasang a chyeju hpe chye na hkra mung, anhte magam gun ni sharin ya ra, Karai Kasang a sharawng awng ai hku na sak jaw ai alu hte galaw lu hkra mung, poi kawmati ni kadai ni mung ndai ni hpe woi galaw ra re. Dai majaw, anhte Karai Kasang chyeju hpe gara hku dum na rai ta? Tengman ai Karai Kasang mungga hte bung pre hku nna anhte gaw chyeju dum ra ai, ngu nna tsun mayu hku re. Bai nna, tsawra ai hte, Mahte daw 12:29 hta, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung ai shadawn jit na gaw dai rai sai. Madu Yesu Hkristu nan htet da daw 12 kaji 29. Yesu gaw, Israela amyu e, madat la mu, anhte Madu Karai Kasang gaw Madu langai sha rai nga ai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nga ai ga gaw grau kaba ai ga rai nga ai. Karai Kasang hpe anhte tengman ai hku nawku daw jau ai ngu hta, tengman ai ngu hta, hpa baw naw lawm ra ta nga yang, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai. Marku daw kaba 12 kaji 29, 30. Yesu hpe, Israela amyu e madat u, Jinghpaw Wunpawng sha ni e madat la mu, dai Madu Karai Kasang hpe anhte myit kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, myit mang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra mahkra hte nang tsawra lu na ndai nga ai ga gaw, grau kaba dik ai ga rai nga ai, nga ai hte maren, anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu hta, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai gaw, npawt hkridun majing rai nga. Hpa majaw tsawra ta? Yesu ngai hpe tsawra, ngai hpe hkye la, ndai ram hkrit hkam tsawm htap ai mungkan ga hpe hpan da ya, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Karai Kasang hpe tsawra, nye matu wudang ntsa si hkam kau ya sai, chyeju dum ai law, Madu e tsawra ai law. Anhte hpa galaw timung, na myit masin kraw lawang mahkra, n-gun lagaw mahkra hte nga jang, dik mat sai i? Anhte asak hkrung nga, shamu shamawt galaw kamsham ra mahkra, nang alu jaw ai lam, hkungga nawng ai lam, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam mahkra hta, Yesu hpe tsawra let galaw daw jau ai hkungga ndai gaw, gaja wa Karai Kasang a man e sharawng awng ai chyeju dum hkungga re, ngu na tsun mayu hku re. Bai na, nambat mali hta gaw, anhte gara hku na Karai Kasang a chyeju hpe dum ra ta, nga yang, Shakawn Daw 116. Shakawn Daw 116, kaji 12 na 14 hta hti na nngai. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe ngai magra jum nna, Yehowa a mying hpe shaga na nngai. Nye a ga shaka ngai Yehowa hpe raw na nngai, shi a amyu masha ni a man e ngai dai lam galaw na nngai. Ndai gaw, shakawn daw sara wa gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shi grai shakawn ai, Karai Kasang a chyeju hpe shi grai shakawn ai, Karai Kasang a chyeju ni hpe shi grai myit yu ai. Dai shaloi shi gaw tsun ai i, "A, Yehowa Karai Kasang e, nang ngai hpe jaw ai chyeju, ndai ram law la chyeju ni hpe wa, ngai kaning di na wa lu na rai ta? Ngai kaning di na dang wa lu na rai ta?" nga shaloi, Karai Kasang shi hpe mahtai jaw ai, hpa mahtai jaw ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe ngai magra jum nna, Yehowa a mying hpe shaga na nngai. Anhte hkye hkrang la hkrum na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte matu si hkam kau ya sai. Karai Kasang Yehowa gaw ndai mungkan ga hpe hpan da shaloi shi si hkam na n hpan da i? Apyaw sha htaw sumsing lamu kaw dung langai nga nna, aga e byin wa, hka e byin wa, nampu nampan e pru wa mu, shan nga jahkyi ni mahkra e byin tai wa, shi a ameng shi ga hkaw mi hte ndai mungkan ting hpe shi hpan da. Shi gaw hpa ba ai, hpa myit ru myit tsang n nga ai, dumsu hpe hpan yang kaning di na wa rai kun a nga na, shi hpa myit ru lam nga mahkra, byin wa, byin wa nga hte shi hpan da sai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni nga rai mung hkrat nna, si ging ai yubak nga rai mung kaw prat tup n chyi n mu hkrum sha na hpe gaw, kaning di na hkye na rai ta? E, nanhte yubak ngai raw kau ya sai, yawng sumsing mungdan de lung wa mu nu, ngu ai, ga hkaw mi hte shi hkye la ai lam shi galaw mai ai n rai, dai hku mung hkye la mai ai n rai. Rai jang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na matu, gara hku galaw ta? Nang teng teng, dai hpun a si hpe gumsha, dai hpun a si hpe sha yang, nang teng teng si lu na, ngu ai. Nang teng teng si lu na, ngu ai ga shaka, dai hpe shinggyim masha ni gaw hkam sha ra sai hku rai nga, hpa majaw hkam sha nga hpe sha sai, ya si ra mat sai. Si ra sai hpe, n si nu ga law, ngai nanhte hpe matsan dum ai law, ngai rai mung n hkrat nu ga, ngu nna apyaw hte sha hkye la rai yang, hkye la na matu hpa anhte chyeju dum shara bawng n nga i? Dai ram loi hku na anhte hpe hkye la. Rai timung, kaga mahkra hpe gaw, byin wa nu, tai wa nu ngu hte Karai Kasang galaw ya re. Rai timung, anhte kan hte wan grung nga rai mung gaw, hkrat na kaw na hkye la na matu gaw, shi nan shinggyim hkum shan dagraw la nna, nang teng teng si lu na, ngu nna, shi jahkrat ai tara hpe shi nan hkan shatup kau ya na hta lai nna, kaga hkye hkrang la na lam n nga masai. Dai majaw, wudang ntsa e shinggyim hkum shan dagraw nna, nni nkri ahpye alam zingri zingrat hkrum nna, anhte si na malai si hkam kau ya, anhte nga rai mung shang na malai n chyi n mu yawng hkam sha kau ya, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte gaw magra chyum ra i, galoi mung dum nga ra. Dai majaw Yesu gaw, nanhte ndai muk sha yang ngai hpe a dum nga na matu, ndai galaw mu, ndai tsabyi hpe lu yang ngai hpe a dum nga na, ndai galoi mung a lu nga mu, Yu dai hku na tsun ai. Ndai hpe lu ai ten shagu hta ngai hpe a dum nga myit, dai hku tsun da. Dai majaw anhte gaw chyeju dum ai ngu hta, chyeju dum kaba gaw Yesu Hkristu ngai a matu si hkam na hkye la sai ngu ai. Dai gawm hpe nang magra chyum da jang, Karai Kasang gade kabu na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hkungga sak jaw ai lam rai sai, ngu na ma ja wa, tsun mayu hku re. Dai ni gaw anhte Karai Kasang chyeju hpe, Yesu ngai hpe nye matu si hkam ai hkye la madu re ngu hpe n kam ai wa a matu gaw, Karai Kasang man ai gaw yawng mayawng gaw kaman sha rai masai. Nang gade mi alu sen wan gade mi jaw yang jaw, hpa mi daw yang daw, Yesu gaw ngai hpe hkye la madu re ngu hpe n chye na, n hkam la ai wa gaw, Karai Kasang a man e gaw dingnye lu ai wa sha rai mat na re, nga rai mung hte ging dan ai wa rai mat na re, ngu hpe mung shadum n-gun jaw mayu re. Rai, Karai Kasang chyeju hpe gandi nna wa lu na rai ta, ngu ai lam hta e. Shakawn Daw 116 kaji 14 hta, nye ga shaka ngai Yehowa hpe raw na nngai, shi a amyu masha ni a man e ngai dai lam galaw na nngai. Karai Kasang e, nang jaw ya chyeju hpe ngai gandi wa na rai ta? Nga shaloi Karai Kasang mahtai wa, dai hkye hkrang la gawm hpe nang hkap la u, Yesu Hkristu na a matu si hkam hpe hkap la u, kamsham u. Nambat lahkawng, nang jaw da sai ga shaka hpe galoi mung hkum malap kau, dai ga shaka hpe galoi mung rap raw u, nga tsun da. Ndai chyeju dum hta, dai ning na hte ning na chyeju dum poi kaw wa ngai nga langai mi jaw na re, nga ga shaka la da. Jau chyeju dum poi du shaloi gaw, hpa dai mung malap kau sai, n jaw sai. Jaw gaw jaw timung, nga langai mi n jaw sai, nang tsun da ga shaka nang n shadik sai. Hpa majaw dai ni gaw ngai grai yak mat wa majaw, nga mung n lu mari, nga mari na atsam mung n rawng mat sai, dai hku rai nga. Ndai gaw nang yak timung, Chyum laika gaw, nang yak timung, matsan timung, hpa rai timung, nang jaw da ga shaka hpe hkum malap, dai rai nga. Nang jaw da ga shaka hpe hkan u, dai hku na Karai Kasang tsun da re. Hpa mi nawku jawng gap alu, anhte buga nawku jawng gap alu ra nga ga law, nga na, alu lahkawn ai, alu tam ai, myit su ni, hpungtau ni du wa, hpungtau ni, ya yang gaw ngai kaw nau wa asin n pyi shi e, nga, mying ga hku bai tsun hkra, ya na ni nawku jawng gap wa jang, hpri tsut gaw ngai lit la na re, nga, wutawng gaw ngai lit la na re, hpa gaw ngai lit la na re, nga, kaja wa ten du nawku jawng ngut mat timung, gara Hkristan nawku jawng ngut wa sani hpa katik katak hpa mung n tsun mat. Dai zawn re lam ni gaw, Karai Kasang hpe roi ai lam re da i. Anhte shinggyim masha ai tim hkau e, hpawt de nhpraw sen mi nang hpe karum na, nang shawt du wa tim n jaw. Mi na n tsun tim hpa n ra, ya gaw tsun nna, manang wa la si shangun, la mau si shangun, rau masu ai wa, sadi n dung ai wa, masha hpe hkalem ai wa ya tai mat wa. Dai hte maren, anhte mung Karai Kasang hpe masu kau ai, Karai Kasang hpe hkalem ai ngu gaw, anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam n rai mat sai. Dai majaw, anhte gaw asak hkrung ai aten hta, Karai Kasang chyeju hpe dum ai ngu gaw, nang ga shaka jaw da sai, ga shaka hpe galoi mung shatup u da, nye ga shaka ngai Yehowa hpe raw na nngai i, ga shaka hkrak hkungran, hkungran ga shaka shani hkungran la ga shaka dai hkrak hkan, i, hkrak hkan, anhte Chyum laika gaw anhte hkan sa ra ai lam ni grai nga, grai ga shaka dai ni grai nga, dai ni hpe anhte gaw hkan rai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam re. Anhte hkalup hpung ni gaw, poi daw bat shagu, hpung masha ni yin la ga shaka nga mung, bat shata shagu shata hta kalang gaw, Amen, rai na saga, shing rai na saga nga, yin la nga saga e, rai timung, dai hpe n hkan ai, dai hpe n hkan n sa ai gaw, Karai Kasang man e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hta e, grai ningra wa re ngu hpe mung tsun mayu hku re. Dai majaw, anhte Karai Kasang chyeju hpe dum chye na ni gaw, Karai Kasang chyeju, Karai Kasang sharawng ai hkungga hpa rai ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe mung magra chyum da u. Karai Kasang hpe jaw da ga shaka ni hpe mung hkan nang u, dai gaw lam madung re, ngu na tsun mayu re. Bai nna, anhte Karai Kasang chyeju hpe gara hku htang na rai ta? Gara hku htang na rai ta? Shakawn Daw 105, hta ai, dai hku rawng da i, Shakawn Daw 105, kaji 1 gaw, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying masang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mangoi mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu. Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn ai, Karai Kasang chyeju hpe grai dum ai, Karai Kasang gaw hpan da madu re, hkye hkrang la madu re ngu hpe, nang mung chye na sai, nang chye na la sai, dai hte maren mung, nang sha chye na na n ram ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu hta hpa woi ta? Shi a mying masang hpe shakawn shagrau sha n ga na, da, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, amyu baw ni hpe tsun dan mu. Anhte Seng Tawng gaw gam gun hpai nga ai ahkying aten hta, chyeju dum poi galaw ai, chyeju dum mungga law law lang mung hkaw tsun sai, chyeju dum poi shabyin shatai ningbaw mung galaw lai wa sai. Ngai gaw ndai Shakawn Daw 105 ndai hpe mahta na galaw nga hku re. Anhte chyeju dum poi ndai ni nga gade shi hkun sat sha i, gade masha gade hkying, myu ting ting hpe anhte daw ai, Seng Tawng buga ting hpe anhte gaw masha mun hpe anhte daw lu hkra anhte alu jawm bang nna, jawm myit sharawt nna, jawm shakut ai, yawng hpe daw jau lu hkra shadu ai, shadu ai, shadu ai ni n dang nna she re, n law na gaw n rai sa, koi ngut ai hpang shana, 2008 hkan sa yu shaloi gaw, n-gu pepa pung masum mali tsing da, n lu shadu mat sai. O, si mai ni mung manu mana jan taw nga. Dai hpe pyi gaw ngai poi up ni hpe, sat shadu lit ang ai ni hpe, "E, nanhte dai tsing shayat kau hkum di mu. Ngai jahpawt ban jahpawt jau jau 4000 kaw dai sat shadu lit hkam ai hpe sa tsun ai. Nanhte n-gu manu mana tsing shajan kau nga le. Hei, dai naw shadu nna, dai ni laban nawku sa ni hpe plastic chyu chyu hta garan ya na hku di mu," ngu shaloi, dai sat shadu lit hkam ai, masum mali ya n yup ai gaw, "Sara kaba e, n lu rawt na sai law, gara hku n lu shadu na sai law," nga, ngai mung shangai jang gaw, ngai ning n chye di, akatsi ngu wa mat. Sharing laban nawku hta shana ra ahkying aten hta dai sat shadu lit hkam ai sa wa ra. Sara e, yawng chyu chyu kaw bang da sai, ga tsun dang hkra kabu ai, nawku sa ni yawng hpe bai garan ya lu hkra, tsun mayu gaw jan hkra, hpung masha ni sak jaw ai, myu ting hpe daw ai, ndai shani, o, shan kata hta mung, ngai gaw Chyum laika hpe ka ai, Chyum laika hpe ka, kabya lingga hku na ka, myen hku ka, plastic bai lawng kau, rai na shat kata gaw matep bang ya, dai shat kata hpaw sha dat ai shaloi dai Chyum laika lu hti mu ga, shangai na hpan da Karai Kasang a lam hpe chye wa mu ga, ngu na dai gaw laika ni matep bang ya. Rai na ngai mungga hkaw ang ai shaloi gaw, lamu hte aga nga yawng nga pra hpan da, Yehowa Karai Kasang nga ai law, dai ni anhte chyu nga nbung, ndai jan shata shagan mahkra Karai Kasang hpan da re law, anhte lu ai sha na mahkra, hka shi hka nu mahkra, anhte Karai Kasang hpan da Karai Kasang nga ai law, ngu nna, kanoi nai hkum yan jan tara hkaw hku rai nga. Dai gaw ndai Chyum laika gaw tsun ai. Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai ngu hta, shi a amu bungli amyu baw nlang hte hpe chye na hkra tsun dan mu. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe htet da kaba dik ai lam hta, chyeju dum poi kaba galaw mu, nga gaw byin n htet ai hku rai nga. Hpa baw htet da ta? Nanhte mungkan ting pru sa nna masha amyu baw shagu hpe dai kabu gara shiga hkaw tsun nye, kabu gara nye sape shatai mu. Dai Yesu anhte hpe htet da mungga re. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe dum ai ngu hta, tinang chyeju dum ai, tinang hkam la ai hpe n nyip da ai sha, tsun dan ai, ngai hkye hkrang la hkrum sai hte maren hpunau wa mung hkrum u ga, o, hpan da Karai Kasang hpe ngai chye lu ai hte maren mung, hpunau ni yawng mung chye wa mu ga, ngu na gaw, anhte sasana galaw ai, kabu gara shiga ladat hpe amyu myu hku na anhte hkaw tsun dan ai re. Dai majaw, tsawra hpunau ni, dai ning na anhte chyeju dum poi ni hta gaw, ndai Shakawn Daw 105, kaji 1 hte 2 hpe anhte gaw hkrang shapraw ga, anhte hpan da Madu Karai Kasang hpe anhte chye sai hte maren, anhte chyeju dum poi ni, anhte kamsham sai ni hkrai a jawm shadu sha, anhte kamsham sai ni chye ni hkrai a jawm madat la re n re sha, kaga amyu masha ni law law hpe masaw shaga, law law hpe madang mai byin lu ram daw jau, shanhte hpe nawku hpawng de shaga sa, langai hte langai tinang chye ni hpe nawku hpawng chyeju dum poi hta woi sa re na, mungga hkaw na ni mung, ndai tara maigan ni mung chye na wa hkra, anhte hpan da Karai Kasang hkye madu re ai lam, hpan da madu re ai lam hpe mung chye na wa hkra, anhte gaw hkaw tsun ai chyeju dum poi galaw ga ngu na tsun mayu hku re. Dai ning na chyeju dum poi a majaw, anhte Wunpawng buga, Karai Kasang bu gara shiga n na yu ai n nga hkra, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, hkye hkrang la ai Karai Kasang re, mu hte aga nga yawng nga pra hpe hpan da, grau htum dik ai Karai Kasang re ngu hpe, dai ning na ndai November shata tup, Christmas shata tup hta gaw, ndai hku nna Karai Kasang bu gara shiga hpe sakse hkam ai chyeju dum poi she jawm galaw ga law, ngu nna ndai ram gun jaw dat nngai re law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, anhte hpe n-gun mi an lu rai nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ya ai sara kaba hpe grai chyeju dum sai. Ngai madat yang hkrai hkrak rai i, nye a matu hkrai akyu rawng ai mungga rai taw nga ai. Dai majaw, sara kaba hkaw tsun mat wa sai mungga hpe, tsawra nu wa hpung masha ni e, atsawm sha matsing la nna me tatut hta jai lang ga, rai yang, anhte a matu shaman chyeju byin ai mungga rai na re, ngu nna n-gun jaw dat ai hku re law. Sara kaba magrau na ngwi pyaw hkam kaja nna, sasana law law naw galaw lu ai sara kaba rai nga u ga. Dai ni na nawku daw jau lamang hta shang lawm sai tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra hpe, Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya u ga law. Nanhte shang lawm ai hte maren, laklai ai chyeju kabu hkrai kabu nna nga lu manu ga law. Dai ni kaw na Karai Kasang mawsin makawp maga ya na, nanhte du nga shara shagu hta Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng nna, nanhte ja gumhpraw tam hkawm wa lam mahkra hta Karai Kasang gaw galaw n galaw lusha tam n tam re mu, pram n pram re chyeju jaw ya u ga law. Grai chyeju kaba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. Ya anhte ni mahkawn hti hkum 311 ai sumshi langai hpe jawm hkawn ga. Mahkawn hti hkum 311 hkawn ngut ai hpang e, anhte hpe sara kaba Re Wen Wa Je Zaw Htung shaman ya hte, anhte a online chyeju dum poi nawku lamang hpe hkring sa da na re. Kasha Yesu Hkristu a hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara hte mung, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawang myit kaba hte mung, anhte hpe ten hkying shagu hta lam woi lakawn ya nga ai Chyoi pra ai Wenyi a chyeju akyu ara hte mung, dai ni ndai chyeju dum ai mungga hpe madat hkam la nga ai. Nu wa mung Jinghmung shawa yawng a ntsa, grau na online hku na madat hkam la nga ai ni a ntsa, chyeju dum chye sak hkrung lam, masum rai tim langai sha rai nga, Kawa Karai Kasang a chyeju akyu ara nlang hte gaw, ya kaw na prat sa tut nawng dinggrin rau, anga nga shangun ya ga law. Amen. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.